Satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Ridho ilahi karena ridhonya, murka ilahi karena murka. Kasih pada ilmu, lebih kasihlah pada ibumu. Bila kau sayang pada bebekmu, lebih sayanglah pada ibumu. Tanya gunung tempat kami.
Assalamualaikum nak kami pulangkan mulu kami samakan. Ai kepada siale atau si pangkalan nanti lama undang ke ini jamuan. Sekarang lah hadir di ini jamuan apa ni larasu baperhentian apa larasu baperlindungan Joko nanau ya mereka Joko nalita lah memberi makan sekarang lah tiba puluh penitan dari silang nama pangkat ke ini jamuan nantaraga di telingo hendak mendengarkan nantaraga di selero hendak memakan aku buat naranum lah barasu dimakan lah barasu di bibir si tepi cawan Joko di kami surat undangan kanda biasa kami berikan minta biasa kami pelakukan Joko nalai bapantau tersembunyi Joko nalindan Bapantau memberi sahabat itu katunjuk kami dari dan tua-tua duduk tertinggi hantar tandinte tak balakangi rela jemaah faridah kami sabuannya lagi kan sidang arami sidang ko bakanda tabuna mani kota puji barau nanado di kami jangan menjadi upejo puji nah bahkan dalam mengasar atau roti cuma nasi biar kami semato nende tu berudi hai sabuannya lagi tapi nonton rapi itu jomudo gana jokete dari jauh anak tanah irake lamai pun mana kini nyuale anda amanah ngarakan curito silawai antarunya kami iyo nama rampe topan singalang tupan tamadai kelas semudape ko silawai topan singalang lamalang sange lagu tak ada buat adape suara lapara laba bunyi belek lai dicubo laman langi dangi dek damang salimu lubang idul atas sumbe oba itu lananda pe odimu ko lanarape dengan bismillah Di padu lai baraka
di batang tubuh begitu Malanyo kami Allah kemana baju itu kemana balai pintu Allah di muka asamu Allah di kembaju itu anak sabalu kami sabu apa sih kita iyo ay maapani ipintu ka hadirin nalalayo hadira kapito kono ba nasabo iyo ay sarado obundo okababawan dinagari namulo para atamu ese orang ajoba dadun nikani di alai joma kapangulula raju ala orang asari bigamu acara di ala tahu mana lagi jalo ketua masjid Allah nilai kamita alubo pengurus musa di abasaratu jada arajun neka bodo lai jogan dua saratu peka agajo nilai pemudi iya generasi dimudo panitia para halatan anakku ilai karenekan dan kita karekan naladenyo kami anak samo tukang ajo itu oleh kapado panantang bada orang bari inamu denan Alhamdulillah salam dari kami aduh iyonilai salam iyonilai basio aido baso oh ilallah alayo
pagobalan amdang ko ay antara na masyarakat laju tukang itu ito Allah la dapat basu di daerah labadi kuat hilang lay pagola malaman ko iyo pado malam nang ko Nalada pila na yo kito na batam muhula na yo muko Mandana jotu kana jurito Yang taro to persinggalan Masih pandang tengah badelan Tilangalan kaduo Leki aku lain nada tanggalan sabana balabo Lai bari sudah di siang hari ini sampai lalu olah kadang sajo Lai malu lai acara sari-sari inalah disiko Ode bacan dolan nyonang ko Benar kini nalada pela kito batamu muko Iyo kasih dan pengajian Lai karang ko pengajian Lai penting ala padu kito Para karolai yo diri hila pengajian ala kaji baco Iyo tinggal ada bismillah Nilai wagai sudah rolan kasih tangan haram mihnana Oh nilai mangan diri pandang lalang nilai hindi ala bumi Yang di anasa kahalan nilai kabadan diri Tando nyori nilai Nilai mati kahit Bila kamu dian nyohari nanana Nilai patah jo pagi Anda lah pikir nilai pagi jo patah Andi pandang batul nilai didang getarang Lekan di samaran Taulah kena garinya orang Raso kapulang Nilai ke kampung kita Agama turun nilai tubulah tanyo Dari mana nyoba Talan nilai mulu jadi Nilai di dunia ini Takkan lo alam nilai akan berisi
Tuhan lana ilahina imai Tuhan Tuhulakan nalakarano dito Orang berakal doa sambil lana untuk pandangan Gunanya pemberian ladanya Tuhan di dalam kitab sudah dalam lagu yang hadis sudah menerangkan di dalam Al-Quran dengan Rasulullah disambungan kalam iku ilmu Allah siang jomala itulah tandanya orang lana Islam kau indah begitu kau indah begitu Islam sejati coba tampilkan tandanya bukti itu boleh keragukan patah iyo pagi anda iyo lalaiku ilan warta iyo lainyo Allah karagukan lainyo suruh lain antikan tagala sungai puas sungai basakan nan mabitra kabaitu iyo nyoberam naik haji iyo kamakan itu iyo tandanya ay orang iyo lana Islam lana begitu yo delay urang ayawan aku lamela kami lana kana mangatukan ini yo lana kana kati layan tah iyo Islam di dalam pengajian iyo agamo nandeli sila kau sabana iyo lade bana nyo iyo aikitu nande mama iyo nande bana nyo kito yo akande mama kaika ondelayo agai de sahabat dari soal iyo pengajian sekian dulu nih kami baca sekian iyo mela dulu dari yo kami nande badu dari kopan iyo la tinggal lagi iyo nan sadangai bakarajo iyo
yo tamu nande ko tibo sebagai nala si poko sebagai si bangga jadi mano yo la pinonto adone tuona jauh dari lokasi acara nangko nan masih yo nan debarado di rumah masih nan de masih yo oh namalo yo nala di rumah nan bergaya yo la di muko kaco banyak hari dinyo saratori dio kakirinya di dalam dengo dudu adi teras walau nanti kurando bianan sadalam mau tahu ngece nan jomen tuo pancapenan iyo ay mula datang basulu giroyo mula tibo bianan sadama makai sanggu memang sagada yoro dauto walau di dalam yo pada walau memakai tu pada apa-apa bianan induk ladenyo induk jo pada pipanan nomor 5 makan itu denyo banda kabake kau nang bundo bianan sadama makai lipstick walau memakai si cola amato walau di dalam nande baragaya iyo di hadapan denyo kajo bianan sadalam memakai minyak memang jopan wat atau Marlboro walau di dalam nongkrong iyo jo konco lamo bianan sadayo ladi kadai nan sadama ngucuk kopi bagulo walau di dalam mate sarwalau yo minum tu cappuccino biama minum yo lateh telur walau minum yo lateh saryo capenan yo mula datang acara ala de kami mulo bau anak bau malaminan tu bau kepiang saraju inan bagelo Mario soy pagulo kana wakatu iyo nan nelo nango maalunan niyo ay panitia kana ado bana oleh nyo ya itu manggalang deno dana iyo sabanya nan de banyak no sungguh pun kawinan kita bantu ikan di laut nan dihadangnya sungguh silawanan diadokan pembangunan hiyo ay indah lalupo dalam pembangunan dan gai datang batung ke dan tu pakai lasibo gai mandangan lasila wai nan mudo cari jodoh nendang ko dapet lah de jodoh balik kadang sudah harayo tapi ayu selalu pojo kami tukang nala curi do biato pansinggalang walapan nantang badainya undanglah mela kami iyo dua pasang tukang curi to kini yo lagi harap memang jo lagunan lamu tamparan kami dijapui cupui di telepon saja walau to pansing alang panang tang badaya indah lupo indah do pakai pidi cupui yo baline rokok saja Ela denyo untuk pembali iyolah sakare oto itulah nyo pinta
Ini iramanyo Jambi walau irama lamu arotebo. Yang kela kisah ini memang dari kisahnya to. Kisah nala seorang ditinggal mati de suaminya. Tinggal bali mo barana memang nanda keo pondorundo. Dua anaknya jantan, tiga anaknya tino-tino. Setiap anak bermacam ni anak pinta jo pinto. Anak nan paling gadang minta kuliah hai kabalano. Anak nomor 2 minta dibalikan HP Oppo. Anak nomor 3 minta dibalikan kambing batito. Anak nomor 4 minta dibalikan noda bayo. Kalau dia nampak yang basuh di cikopan yang kapalo. Satio de marenge iyo kabake hai labundonyo. Tak cinta adenyo lalu gilo minta ayah baruju. Aku ditinggal ayah, nyoma pula ditinggal bapak. Hidup di tengah dusun rumah balam mulai dabanginya. Hidup di tengah dusun Rumah bala pun dah pakai minyak. pagi turun ke ladang, siang turun ke sawah. Malam mata merewang, rumah terkenal di masuk susah. Malam mata merewang, rumah terkenal sama sobat ayah. Bila anak menangis, hatiku rasa ibu. Terkenal di masuk dulu, rumah masuk ayah lain aduh. Terkena di masa dulu, masa amat jadi gando. Ayah nalah dicari gantinya, hatiku lamah niat. Anak lagi mengenyang, rumah luntau salah dan benar. Anak lagi mengenyang, rumah luntau salah dan benar. Meminta kepada Tuhan, tabahkan hati kami. Menjelang anak gedang, rumah minta mudahlah rezeki. Hilang anak kadang kawan di sekolah mendapat bini. Di pagi puan ada nyawa tehlai bagi tu kanda hati. Orang ini mato ayalah denamoi. Maklum menanakan di ambo memang masihlah surang diri. Kini bahalan karancan Lai dicali elah siti nonton lai banyak anak tibo. Memang yo pinonton gini tatu yo tabagi tigo. Nelai adobanan tu lai rami lai nan mudo. Dilai ado anak-anak unyil ada namonyo. Kalau kanda lai nyuri tu tentu lai balai no pulo. Lajo kalau kandan tua Pengajian antara so. Kandan mudo sansai jo irama sero. Nanti ku balar nyo kuli sama tu isi nan ambil nyo. Kalau ledan kete tapi adulang kelem kapalo. Nelai sambuh lakati barikan nak kati gola tigo nyo. Kanda ala ledan tua lana ulu di banyak to. Tentu dan go padang pasti. Ya padarati, ya padarati, minhata kula kamali.
dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya Yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Hai manusia, hormati amamu Yang melahirkan dan membesarkanmu. darah dagingmu dari air jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Ridho ilahi karena ridhonya, murka ilahi karena murkanya. Bila kau kasih pada ilmu, lebih kasihlah pada ibumu. Bila kau sayang pada bebekmu, lebih sayanglah pada ibumu. Bukannya bunuh tempat kau meminta. Lautan Tak tuntut tempat kau memuja. bukan kuburan tempat kau menghibah. Bukannya dukun tempat dimohon doa. Tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu juga. Jadilah rasulnya dari kami dari badu. Nilai panen Allah datang motai pun Allah tarasul. Nilai mariku dan akanlah dikarikan lari kita. Lari kami sampo tukang nenjuriku. Kapanan terbadai dan bari panamo Sambil bakana iramadu. Aiko pantun surau ikolah dio. Sari kadana sari basul. Lari jarang bertemu di tukang curi itu. Mangai ini nilai nana bunyinya. Lari asmi dar wisnan punyo karayo. Kami padu na pandai pulo. Lanjut tatia tulang lari jogil yang kapalo. Layang ayam turun sa pulo. Lari kopati satu tinggal
di dalam kubur berkalam-kalam, di dalam kubur berkalam-kalam. kalau dah jalan tinggal enam, Ku bagi satu tinggallah lima. ku bagi satu tinggal lima. Oh, di dalam kubur berkalam-kalam, hai Malaikat datang bertanya, karena Nabi datang bertanya, layanalah turun lima. hai ku mati satu tinggallah empat. Bagi satu tinggal empat. Karena Nabi datang bertanya, Hidup di dunia laiku solat. hidup di dunia kok lai tobat. Layanalah ayam turun nyampe. Kau mati satu tinggallah tiga. Bagi satu tinggal tiga. Hidup di dunia kurang bertobat, Mati balam bingka dalam neraka. mati malam ini ke dalam neraka. Kalaulah memang tinggalnya tiga. Aku mati satu tinggal Bagi dua. satu tinggal dua. Indah tertahan azab neraka. Minta babalik ke dunia nanti. Kita berbalik ke batipuhnya nangku. Layanalah ayam turunnya dua. Aku mati satu tinggal satu. Mati satu tinggal satu. Oh, kalau berbalik ke dunia nangku. Kaki ampe Badan babulu bakaki ampelan bantu ajinaku. kalau dah jalan tinggalnya satu. Aku mati satu habis sadonya. Mati dua bisa dunia. Bakaki ampe badan babulu Jalan merangkak ke dalam rimbo, jalan merangkak ke dalam rimbo. Lanya to kini ya bisa dunia. Oh, tentu tertutup isi pintu kandang. Tutup isi pintu kandang. Jalan merangkak ke dalam rimbo. Orang namo Hai kaya harimau gadang. harimau gadang. Bala karam dia bodoh. Nan sabala Makan dahulu, ainan sabala makan dahulu. Kaja bakaja masuasaru. Lagi tukang silawai nan nomor satu. Salawai masuada ulu. Hai bata batu ang jobatan talang. Samo bamian Hai kaduonyo samo baniang nan kaduonyo. lagu buah pumbuanan resumbayan. Iba Musa di babau yo. Lagi bangsa di bamal yang tua. Kainan basah di bau mandi. Sesudah mandi Di bau pulang. mandi di bawah pulang.
mano